Tā sū yun lā tsuchum tachin sāla yō sā. Tā sō sā pū rāng jōng jōng sānyan tū tū kia kā rīpa sūng jō kū xia tsā tsōng māng lō. Tā sō sō rī jī sō jōg kā tā ngā kā rī kō mē nā xīng yī sā. Tā sō sō kā nī rī kā lē kā tā tā kā, tā sō sō kā ndā tā tā kā yō sā nā nā. Tā ngā tsō nī rī kā chīk sūng jō kū tī nā lā kō tū tā, tā tā tō jā rī jī sō chā nā kō tū. Tā nirī kōrgyō tāng, tā kōrgyō nānō kā lēkā tēr kāchē lēkā yō sā nā nē, tā ngā chō kā rāngī kā sēnzhī chī kēn lē kā, tā sēnzhī tī nā lā, tā chī kā rīgī sō chā kā, tā chī rī kāchē rī, rīgī sō chā tī kā, chī sā chā kā rū lā rī, pio chū kā rū rī, tā tī chī kā rīgī sō chā tā tī chī, mā nā sō tī chī nā lā, chī sēnzhī nā. Chi ngā tsū kā kōrgyō tila la, chi tēngi kā tū tsū ndi chā sāwa ma lēs, tā chi tā ngā tsū kā nima chā la la, tā kōng nī nī kia tsū, chi ngā, chi nī kwa chā la la, chū tsū tū kī. Kā sī tī nā la, tā chi ngō ma rī kī sō chā, chi mē kiong sō la rī, hiān tā kā chā chā nā la, kio chā chū mā rā la rī, tē chī kā, tā rī kī sō chā la, ngā chī kā tū kā nē tsū ndi tē tē, tā ngā tsū kā kāntū chī tū mā kā, tā tē rī kī sō chā tē, chi pēmbik chāwa dā chā lēkā dā chā lēkā yōs. Tā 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 sō sō kā pōmō nō nā chōng nā yā tā tōng rī kī sō chā, tā chā māngbō chā mō hī. Tā chā rī kī sō chā kā chā chā nā sōng gyab chā nā yā pō rā, tā tā chā chā xiao sō nā mō nā sō sō pō gui nā rī, yā ndā khā māng zō nā rī, tsā mā nā tā chā lō chōng tā chā chā kā yōs.